بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 282-нчи гьадис. Гьали бу гьадис бизге англатажакъ: къатын гиши эри чакъыргъан заманда тёшекге ятмагъа, шо вакъти негьакъ, узрусуз къатын гиши, ола сюймеймен, гелмеймен деп бармаса, шогъар болагъан Аллагьны янындан азап, ачув, налат. Къарагъыз, эшитемен, бола эргишилер: сюемен къатынны, болмагъа сюемен къатын булан, сюймей. Магъа айда бир таман деп айта бир-бир къатынлар. Гьали охуюкъ гьадисни. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта Аби Гьурайрат, Аллагь рази болгъур: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فلم تأته فبات غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. Эргиши къатынны чакъырса деп айта тёшекге, шо къатын гиши де гелмесе тёшекге, فبات غضبان عليها, ва эри де юхласа къатынына ачувлангъан къайдада. Къара, бу ер бир моменти бар. Эри ачувлангъан, рази тюгюл. Яхшы, алайса, сюймеймисен, къояйыкъ деген буса, башгъа иш. Амма эри ачувланды. Олай бола чы бир-бирде. لعنتها الملائكة, шо къатын гишиге налат берер малайиклер эртен болуп къалгъынча деп айта. Оьлюп къалса, шо налатны ала туруп оьле къала. Тавба этмеге зат да болмай. Шу юхласа, налат тёгюлюп тура малайиклерден. متفق عليه. Токъташгъан гьадис. Бирдагъы риваятда айта: إذا باتت المرأة هاجرة فراش زوجها. Къачан къатын гиши эрини тёшегинден тайып, масала, тюпдеги уьйге барып ята, кухняда ята, эри булан ятма сюймей. لعنتها الملائكة حتى تصبح. Шолай къатынгъа да малайиклер налат берир эртен болгъунча. Къара, чакъыргъанда гелмегенде англашылгъан эди. Гьали чакъырмагъан эри, тек къатыны бир оюнлар этип, шишген болуп, англаймысан, барып шо тёшекден тая, эринден ихтияр алмай. Яраймыса, кухняда ятайым деп айтмагъан. Оьз башына барып ятып къала. Англаймысан? Эри рази тюгюл экенин биле. Эри де баягъы юреги гётермей къала, масала, олай болуп да къала чы, барды, гел деп айтмагъа. Гел деп тилеме сюймей къоя эргиши де. Ахырда не эте? Ачувгъа да о эргиши не бола? Къаражакъбыз ахырда дарсы не болагъанына. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ант эте: мени жаным Аллагьны къолундагъы Аллагь булан ант этемен. ما من رجل يدعو امرأته إلى فراشه. Гьеч гиши ёкъдур къатынын чакъырагъан тёшекге, فتأبى عليه, шо къатын гиши де арт береген, ай, тынгламайгъан, арт береген дегенде гери урулагъан, гелмей эрге. إلا كان الذي في السماء, кёкдеги болуп тюгюл эсе, ساخطا عليها, шогъар ачувланып, حتى يرضى عنها, шондан эри рази болгъунчагъа. Ай, кёкдеги дегенде Аллагьу Таала. Ери бермек тюгюл Аллагьгъа мундан мурат. Ай, бары затдан оьрдеги Аллагь шогъар ачувланар, эри ачувланмакъ булан деп айта. Гёрдюнг, малайиклер налат береми Аллагь ачувланмагъан адамгъа? Озокъда, однозначно малайиклер де налат бере, Аллагьу Таала ачувланагъан саялы. Шунда англатды къатын гиши эрге тынглама тарыкълыгъын, узру болмагъан сонг. Узру, шариатда гьалал берген узру бола алып бола къатын гишини. Намазы къалгъан вакътиси ярамай. Эри, масала, яш тапгъан вакътиси 60 гюн, 40 гюн. Шо вакъти къатын гиши ихтияры бар гери урулмагъа, ювукълукъ этмекден. Амма ятмайман деп айтмагъа ихтияры бармы къырыйында? Ону ёкъ. Ятмай къалмагъа къырыйында ихтияры ёкъ. Амма ятса къырыйында эри шариатдан чыгъагъан гьарам затны эте буса, шо къарамай буса, намазы къалгъан вакътиси тюгюл деп, о вакъти ярай, узру бар огъар. Аллагьны рагьмусундан арек болагъаны англашылды. Уллу гюнагь экени англашылды. Гёресен, енгил кюйде айтылмады. Ондан къайры, эр къатын гиши олай затлар этип йиберсе, аста-астаракъ яда башгъа къатын алажакъ, яда буса къыдыражакъ. А бир-бир къатынлар башгъасын да алма къоймай, оьзю де болмай эри булан, баягъы не бола дагъы? Гьарам къыдырма тюше эри. Аллагьны ондан къоркъмаса. Себеп. Огъар себеп болгъан къатын гиши. О себепден яда ожакъ бузула, яда экисинден де бириси эрши гюнагьлар этме башлай. Шо саялы къатынгиши отказ этмеклиги, гери урмакълыгъы Аллагьу Тааланы ачувун оьзюгер борч эте. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.